Tervist, Peep siin. Kuidas sul aasta läks? Ja veel tähtsamalt, milline aasta siin tees ootab? Kui sind huvitab, kuidas luua ise endale järgmisel aastal elu parimat aastat või vähemalt ühte väga head aastat, siis ole hea vaata mu selle teemalist e-koolitust. Selleks, et pääseda ligi sinna, tuleb ainult panna siia video alla välja sisse oma e-maili aadress ja sulle avanevad kohe kõik videod. Ja samaks lisaks sellele on ka võimalik lugeda lõikumu raamatust siin samas kõrval, video kõrval, miks me murrame uuse aasta üle antud lubadusi. Igal juhul ma kutsun siin tasuta e-koolitusele, tule, mõtle ja veel rohkem tee kaasa kõik harjutused, mida ma videos sul teha palun. Ja ma luban, et sul tuleb väga hea aasta järgmisel aastal. Kohtumiseni!